so next topic we have the gas refrigeration cycle so remembering from the last lecture that we have yung Carnot cycle so Carnot cycle so that is the basis ng no, standard comparison with the power cycle so that we are being studied previously from the earlier introduced sa inyo ng thermodynamics no now Uh, as we go along with the refrigeration so yung reverse Carnot cycle so reverse ha that is kabaliktaran ng Carnot no so that is the standard comparison naman that is being used to determine yung efficiency or COP ng uh, refrigeration cycle so they are identical yun lang ha, except that yung reverse Carnot cycle is uh, reverse of the uh, reverse of the Carnot cycles so this suggests that uh, yung power cycles uh, being discussed that we have uh, from your thermodynamics no and also uh, are are being used as a refrigeration cycle so by means of simply just reversing so binaliktad lang natin no, ba? Diba? so in fact yung vapor compression refrigeration cycle so which is uh, previously uh, late, uh natin so is an essential na being modified as a um, Rankine cycle now this time it is operating in a reverse no? baliktaran lang no so another example of is the yung reverse na tinatawag reverse stirring cycle So, yung sterling cycle o yung tinatawag na Brighton cycle which is discussed from your thermodynamics. So, uh, binaliktad natin and again, so that serve as the gas refrigeration cycle. So, I bring down here the schematic diagram, PB diagram, and TS diagram ng Brighton cycle. So, let's have a review you ng know, ano yung Brighton cycle. So, usually we have The compressor. So the compressor we have tick na at sa jet engine. So we have here yung intake port. So that is a series of vanes, And those series of vanes is used to compress the air. So yung atmospheric air pass of those compressor intake. Niyan, then it will be compressed to a high temperature, raising the print temperature. So this is the process 1 to 2, which is an isentropic compression. So, makikita natin yan dito sa TS diagram. So, we have 1 to 2 isentropic compression. So, that will be the constant S. No? And from here, we have an isentropic compression 1 to 2 sa so, PV uh, PB diagram naman. No? So, after that, we have from the combustion chamber nito, we have the combustion chamber in ito schematic niya. So, fuel is being supplied and will be being supplied so ignited at this port at yung combustion chamber so titignan natin yan sa TS diagram so that is yung sa, uh, sa PB diagram that is the addition of heat no as we added the heat then the gas is being supply uh, the gas is being expanded isentropically 3 to 4 so ito yan so we have the heat addition and 3 to 4. Then from there, so ah uh, uh, isentropic expansion three to four, so these uh, uh, gases from the combustions drives the turbine, so which part of that one? So ito yung part niyan uh, ng turbine. So this drives the shafting of the compressor in order to again to simultaneously Uh, suck the air from the, fresh air from the atmospheric. Uh. So, this is producing a work. in shafting neto, this is producing the work with the equivalent of the work net. So, this is the work net. So, that is equal to the work of the turbine minus the work of the, the compressor. So, that is equal yung work net. Now, in terms of sa aircraft, so, mostly ang pinapakinabangan dito is the thrust. So kaila you will be needing more thrust in order that you produce a high velocity in order to to provide a lift para sa uh, airplane. So mostly ang kinakalangan is thrust. Now, in power uh, power requirement naman of providing a power or electric power. So most ang pinapakanabangan natin is the work net of the shaft so which is being going to drive yung generator. Let's discuss yung tinatawag natin na reverse brighton. So, binaliktad lang natin if we're comparing with the uh, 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 brighton or yung sterling cycle. So, itong reverse uh, brighton cycle is not using a combustion. So, wala tayong combustion chamber. Now, what we have here, we have a turbine also and we have a compressor. So, they are the same, no? meron din sila and it is connected with the one shafting. Now, you will be requiring here, uh, magsusupply tayo ng work net or yung work in order to drive the compressor at saka yung data turbine since isang ano siya, isang shafting lang siya connected. Now, the air is compressed isentropically, process 1 and 2. So, we have that one. So, the same din doon sa Brighton cycle. And then it is being cooled by means of a heat exchanger, so which is uh, thrown away to the warm uh, to the environment. Then after that, so we have the heat reject uh, th this is a constant pressure heat rejection. Then after that, uh from 3 to 4, we have 3 to 4 the isentropic expansion palabas naman so that is lowering the temperature from 0.3, which is after the heat exchanger to 0.4. Then finally, as we lower the temperature, so you have another heat exchanger, dito, uh, in order to have, uh, to cool the f uh, a refrigerated place, or let's say a cabin, no? So it absorbs heat. So you increase the heat, and then again, once it increases the heat, so you drive, uh, you increase the temperature, down 0 0.1. Then again, the cycles, uh, the cycle goes on. So, pi na yan. Now, um, mapapansin niya dito, we're not supplying a combustion, uh, combustion fuel. Uh, ang laman ng buong cycle is just purely air lang. Then, it is, uh, it is driven no? by means of an external means. So, let's say it can be internal combustion engine or it can be coupled din dito sa gas turbine. So, pwede yung ganun na system. No? Now, in comparison with the reverse Carnot cycle, kasi ang, ano nga, no? so from my previous lecture, no? So usually yung reverse Carnot cycle that is the reference palagi ng vapor compression cycle kasi nga uh, kabaligtaran siya no So this is the basis ng efficiency ng cycle natin sa vapor compression cycle Now mapapansin niyo we have the reverse Carnot cycle which is yung 1 A 3 and V so this is the required work in order for you to provide a refrigeration system Now mapapansin niyo ang work na nire-require ng gas refrigeration cycle is we have 1, 2, 3, and 4. No? So, big sabihin, ang laki ng work na kailangan niya na in order to provide yung refrigeration cycle. So, big sabihin nun, no? this requires, uh, this will produce pala na lower COP. Now, in comparison, again, we, uh, in comparison with the vapor compression cycle, so usually, ang reverse Carnot cycle um, halos mag uh, usually and also the vapor compression cycle ang efficiency niya is uh, usually mas mas effective mang reverse Carnot but yung efficiency ng vapor compression system o yung COP niya which is um, in terms uh halos uh, maglapit yan siya eh, no halos mag ang difference niya no but there is a difference but na totally yan na mag uh, ano yan uh, but sabi ko uh, which is much closer comparing no comparing if we will try to compare with the gas refrigeration cycle malayo ang COP niya now ang kagandahan ng ng using ng gas refrigeration cycle is that uh, in terms of uh, Uh, space and also the uh, weight no mag mas magaan gamitin ang uh, Um, ang gas refrigeration cycle in terms of the materials magaan ang material niya uh, material niya in compact and which is uh, very favorable siya sa mga aircraft o Airbus no so mga jet no so favorable siya with the compact to, uh, to provide an uh, lowering the temperature inside the cabin no to provide the comfort sa mga pasahero and also the, the pilot of the airplane. So ganun ang uh, mostly uh, magandang application niya, no. Now for the analysis of the air cycle. So at the evaporator now um, load ang load ng evaporator natin so that will be equal to the mass flow rate, no. Then multiply this one by the specific heat and we have here the temperature So, the change in temperature from T2, uh, sorry, that will be T1. So, from T1 minus my T4. Okay. And where M is the mass rate and Cp, so my Cp is the specific heat of the air, which is equal to 1.0062. So, that will be kilojoule per kilogram, and that is Kelvin. okay and also so this is using the equation now using the enthalpy naman we have the q ng evaporator so that will be mass flow rate ang, ng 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 ano, ng air now then multiply by the change in enthalpy from uh, 0.1 to 0.4 okay so we have two equations now kung titignan ninyo sa ano natin sa book natin ng ng uh, refrigeration table there is a refrigerant which is air no so I bring down here the thermophysical properties ng ano natin ng refrigerant so we have the different refrigerant dito so let's try to look the properties of air so yon R uh, so I usually uh, let me ayon so that is R 729 no so let's check uh, So, R729, so properties of air, liquid, oh, okay, so hindi ito. So, we'll be using ito. Okay, so, yan, table na yan. So, makikita nyo, the refrigerant 729, properties of gas, which is 0.01, oh, 0.101. So, this is the atmospheric pressure. So, makikita ninyo, we have the different properties dito. Ng density, enthalpy, in kilojoule. So, Parang katulad din ng typical na ano, na properties ng uh, previous ng mga refrigerant, okay? And also, we have the properties 729, no? So, ito yan. Uh, we have the properties ng kanyang, okay? So, mga proper properties ng kanyang pH tiger. So, mapapansin niyo lang kagatin yung curve niya, no? Okay? So, yung kanyang saturated liquid line and vapor line. So, mapapansin nyo ito, yung kanyang pH diagram. Which in comparison with the vapor compression cycle. So, malaki yung vapor compression cycle. ay sa mga refrigerant at least yung katulad ng ammonia, uh, R22, R134A. So, malaki ang kanyang uh, part ng kanyang saturated and vapor, um, saturated vapor, liquid, uh, vapor and liquid line. So, malaki compare with the air. Okay, so, yun ang pwede natin gamitin in order to find yung mga entalpiece from 1 to uh, the state from 0.1 to 0.4. Now, pagdating naman sa condenser, so, we have the Q ng condenser natin, so, yung part na yan. So, that way, again, the mass flow rate ng air times the specific heat ng air, then times the change in temperature from 0.3, uh, uh, T3 to T2. Okay. And also we can use yung enthalpy. So that will be the mass per rate times the change in enthalpy from uh point uh, ano naman ito? So we have uh, point 2. Okay? Point 2 to uh point 1 and vice versa. So pwede naman palit natin. So usually ang usually ang enthalpy nito which is high temperature yan. So usually ang value nito magiging negative yung T3, no? But yun nga, yung sign convention niya, so that is only the direction of heat flow. No? So if it is negative, uh, that means that the system is uh, rejecting heat. Now if it is a uh, positive, yung value ng, ng Q mo, so it means that the system is absorbing heat. Okay? So in vice versa yan. No? Na pagdating naman sa compressor, so we have yung work na compressor. So this is the process of process isentropic compression 1 to 2. Now, remembering from the first topic or second topic yata ng thermodynamics niyo. So, we have the ideal gas processes. Now, usually we have, uh, this is already yung tinatawag natin na work. So, that is the work under the curve. Now, ang kanyang equation, we have your equation that is your K. So, we have your pressure 1, B sub 1. And this is divided by by uh, that will be 1 minus my k and this is multiplied by the ratio of your pressure so from pressure uh, 2 to pressures one and this is uh, with the exponent of k minus 1 over my k and this is 1. so this is the work of your compressor so this is for isentropic no now um we can further uh um rewrite the form of equation so it can be as your k so in the value of which is pbm pbm this is already pbmrt no so that will be equal to your uh, mass, uh, mass flow rate times my R uh, of the air and temperature 1. And this is divided by, uh, that would be 1 minus my K. So, yung paren, that will be the ratio, pressure ratio, ratio P to P1. And this is raised to K minus 1 over my K. And, yeah. Okay, so, this is another form. Now, if you will be using yung ano naman, uh, if we'll be using yung chart and table, so we can say yung work ng compressor, so it can be the mass flow rate by means of the change in enthalpy na 0.2 to 0.1. So, ayan. So, ito yung value ng work ng compressor na ito. Eventually, ma ang magiging value nito is a negative value. So, when we say negative value, no in terms of ano sa sa thermodynamics pag siya negative it means that the system is being requiring a work uh, requiring a work uh, big sabino, you will be supplying the energy para magfunction siya so that is absorb um you need to supply so you need an external work uh, in order para magrun siya so it is absorbing a required work So, it na it does not produce a work. So, yun ang big sabihin pag negative sign. Na pag nag-positive sign yan, so it means that the system is uh, producing a work. No? Ito naman, magiging negative ang value niya, it means that the system uh, kailangan ng energy para mag-produce ng work, na, no? which is yung value na ito. So, katulad ng mga compressors, so mostly mga compressors, so katulad ng compressors, it requires an electric motor para mag-produce ng work ng in order to compress the gas. So, yun yun. Then, let's go to the turbine or yung expander. So, yung work ng, let's say, work of the turbine, so that is the process 3 to 4. So, again, that is also an isentropic. So, the equation is e K. We have the pressure at point 0.3 and the volume at point 0.3. And this is uh, over by my 1 minus my k okay and multiply by the pressure ratio between 0 .4 and 0 .3 uh, and this is raised to k minus 1 over my k and this is minus 1 and this is for isentropic compression usually polytropic yan so eventually yung k mo naman papalitan mo lang ng n no yun lang ang pinakaiba niyan now we can rewrite again so parang kan tulad ng kanina so that will be k so that will be multiplied by uh, the mass flow rate then times the r of the air then multiply by temperature 3 and this is uh, all over uh, that will be 1 minus my k and this is Uh, multiply by the ratio again, that will be the pressure ratio from 0.4 and 0.3, and this is raised to k minus 1 over k minus 1. Okay, then the other one uh, using the table uh, from the refrigeration, so that can be equal to the mass per rate, so the change in enthalpy now at this point, so it will be uh, enthalpy 4. minus my enthalpy 3. No? So, kung ito, mababa lang naman ang enthalpy nyo. So, it will be also a negative value. So, pwede naman mag vice versa. So, just only, yun nga. Sinasabi ko, pag maging negative siya, so, thus it means that the system is requiring ah uh, ano yan, directions. That is the directions of heat lang usually. So, that the system is requiring a work. Now, if the system is positive, yung work niya, Now, it means that the system is producing a work. So, katulad ng mga internal combustion engine. So, internal combustion engine is producing a work by means of the combustion. Okay. So, yan. Now, for the work net, so we have yung work net natin. So, uh, this is equal to the work of the compressor first. So, work of the compressor minus the work of my turbine or the expander. Now, for the coefficient of performance, so we have your COP, which is equal to the REF effect, no? It will be REF effect. And this is divided by ng ating work net. Divided by, by my work net. Okay.